Hello Dolrock tam khai tong bai ang khai tabugwa ti thagoi ekta manei naina thang tongo iko motam buthai nei begari hisab se sini roksida sini bai motam buthai sabai de iko bini buphang khe ang tabuk sini ban paro tal sini tal taklai thaimani naina thang tongo sini tal buthai taklai na puila thayo omo pura 12 bosor nangkha thainani omo tabuk naina thang tongo bisi chokia kho sini ban paro no yang bolong mangkla kisa time nanggo hasam no khoi thangnani wati wa bai harok ri mitong bekha ti kai na khoi harok ri moi tong kha nai tong de ang rong no phanoga no tal buthai ko yang go muito rok pangman nai be ya thorai rok tongo gantha rok o khaisini ban watui kobang phaiya ko watui ranjak bolong suka ban parbo iko sini tal o thai chicken thai tong ha iko nugoi man khna nara thai rok chicken si ko o thai tor baya ko ang khai tal dap da tong hinai naina phemani tal dap tong hangka ba khagoi sanani hinai omona chikon siko tor baya ko asungno bye bye